Сэ Бещтохэ Зеки Къайсэр къалэм сыщыщщ. Махьэрхьэблэ къуажэм сыщыщщ. Сыкъэбэрдейщ. Тыркум дуней еплъыкӏэ зиӏэ адыгэхэм я щытыкӏэр дахуэдэми, мащӏэми куэдми нобэ сэри ахуэдэу сыщытщ. Дэ сыт щыгъуи сыткӏэ дызыщотхъуж? Сытым нэхъыфӏыр, нэхъ лъэщыр дыдей, дыдейуэ диӏэуэ жыдоӏэ, ауэ уи жагъуэ зэрыхъунраси, дэ сэ си ӏэщӏагъэр артымрэ дизайнымрэ зэрытехуам щхьэ нэхъыбэу аращ жысӏэр. Дизайнымрэ артымрэ, арт дуней еплъыкӏэмрэ техуауэ зыгуэр жыпӏэнумэ, дылъэщкъымэ. Апхуэдэу къару хэлъуи лэжьыгъэ куэди диӏэкъымэ. Щӏыдимыӏэр ахуэдэ цӏыху димыӏэуэ, ахуэдэ ӏэщӏагъэ дахэ зиӏэуэ цӏыху димыӏэу араӏым, ауэ мо зыкъэзыӏэта лъэпкъхэм хуэдэуэ ди ӏэщӏагъэмрэ ди лэжьыгъэмрэ ахэр къызыхэкӏ дуней еплъыкӏэмрэ зыхэпщэжауэ, зы къару зиӏэу иӏэуэ, дызыкъухьауэ, дызыкъуэтуэ дызэрыщымытращ диӏэкъым щӏыжысӏэр. Щхьэж сэ си ӏэщӏагъэр, си лэжьыгъэр зы гупщ, нэгъуэщӏым ейр нэгъуэщӏ, нэгъуэщӏым ейр нэгъуэщӏ. Ауэ къапщтэмэ, лъэпкъым ди ӏэщӏагъэмрэ ди лэжьыгъэмрэ мыращ жыпӏэнуэ лъэщуэ диӏэкъым, пэжым ухуейм. Сэ си гупсысэр аращ. Япэкӏэ сэ Хэкум щызгъэлъэгъуа гъэлъэгъуэн махуэм техуауэ си ӏэщӏагъэр, си лэжьыгъэм сытепсэлъыхьынщ. Сэ абы щызгъэлъэгъуа си ӏэщӏагъэмрэ си лэжьыгъэмрэ си ӏэдакъэщӏэкӏхэмрэ зэуӏауэ уеплъмэ, нобэм къэсыху адыгэм Сыт дымыгъэкӏуэдауэ дыбгъэдэлъми, сыт пасэрей лъэхъэнэхэм къыщӏэнауэ къэдгъуэтыжыфами, тхыпхъэмрэ чыпхъэмрэ шымрэ щыгъыныгъуэмрэ ӏэщэ-фащэмрэ сыт диӏэми, ахэр зэткӏэ зэуӏуауэ, зыхэпщэжауэ, зы дуней еплъыкӏэкӏэ, зы лъэныкъуэкӏэ арт лэжьыгъэу, зы лъэныкъуэкӏэ дизайн лэжьыгъэуэ ахэр зэгъусэу сыт сщӏыфми, утыку къизгъэхьэфми, ахэр згъэлъэгъуэну арат сэ Хэкум сыщӏэкӏуар пщӏэрэ. Хэкум нэхъ зэуӏуауэ, нэхъ къэрал ӏуэхууэ мыбы уеплъымэ, ӏэщӏагъэри, лэжьыгъэри, артри, дизайн жыхуэтӏэри, зэгъэкӏунри, зэгъэпсынри нэхъ лъэщу щыӏэщ. Фӏы дыдэуи слъэгъуащ, ягъэлъапӏэ, пщӏэ хуащӏыр. Дауэ мыхъуми зы къэралщ ар, абы щхьэ нэхъ утегушхуэнуэ зы щытыкӏэ яӏэщ. Сэ си ӏэщӏагъэми, си лэжьыгъэми, зыдэсхьахэми, згъэлъэгъуахэми пщӏэшхуэ къыхуащӏащ, зыхащӏыкӏащ. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэм, сэ абы зыдэсхьа си ӏэщӏагъэ, си лэжьыгъэм зыгуэр къикӏыуэ сегупсыст. Ари сытыт? Нобэрей ди дунеймрэ блэкӏа пасэрей лъэхъэнэ дунейм я зэхуакум дыкъыдэнауэ дыдэтт дэ. Сэ си гупсысэмкӏи, Сэ си ӏэщӏагъэр мис а дунеитӏым я зэхуакум зы лъэмыж хуэдэуэ блэкӏа лъэхъэнэм дишэжыфу, абы мыбыкӏэ дыкъишэжыфуэ зы ӏэщӏагъэу сегупсыст, пщӏэрэ. Иджы мыр сэ сегупсыс къудейуэ згъэзэщӏамэ, тӏэкӏу си жагъуэ хъунут цӏыхум зыхамыщӏыкӏам, ауэ Абы куэдым жаӏащ мыр, Уэ мы къыздэпхьа лэжьыгъэр мыхуэдэу дигу къигъэкӏыжащ, жари, сэ си гупсысэр щыжаӏыжым, сэ си щхьэфэцыр къэхъеящ пэжым ухуейм, сыт щхьэкӏэ жыпӏэм, абы гукъеуэ хэлъщ, гуфӏэгъуэ хэлъщ, куэд хэлъщ, ди тхыдэри, ди блэкӏахэри, сытхэри. Цӏыхухэм зыгуэр ягу къэзгъэкӏыжыфамэ, си гуапэти, Къэзгъэкӏыжауэ зыхэсщӏыкӏыжаси, аращ ари зытетыр. Иджы сэ си ӏэщӏагъэмрэ си лэжьыгъэмрэ къызыхэкӏ гупсысэр дуней еплъыкӏэр къыбжесӏащ, ауэ мыхэр дахуэдэу зэщхьэщыкӏрэ, дахуэдэ гупхэр хъурэ жыпӏэрэ укъызэупщӏмэ, Сэ фӏыуэ сыкъицӏыхуу зы ныбжьэгъу сиӏэс, абы мыр сымыр жеӏэ, Зеки уэ хуабжьу унэпсейс, жи. ӏэщӏагъэкӏэ, лэжьыгъэкӏэ унэпсейси, мы дунейм умыщӏын яужь узримытын щыӏэкъым, жери къыздогушыӏэ, тӏэкӏуи къысщӏонакӏэ. Абы жиӏэм пэж хэлъщ. Сэ иджы пщӏэрэ, япэкӏэ дэ дуней еплъыкӏэуэ сыт блэкӏа лъэхъэнэхэм нобэм къэсыху диӏами, Ахэр зэткӏэ зэфӏэзгъэувэжынууэ си ӏэщӏагъэр абырэ си лэжьыгъэмрэ ахэмрэ си дуней еплъыкӏэмрэ зыхэспщэну яужь ситщ. Ар къызыхэкӏыр сыт? Нэпсеигъэр къызыхэкӏыр пщӏэрэ? Сытри сщӏэну, сытри къэзгъэпсыжыну, сытри утыку къизгъэхьэжыну, сыт диӏами нэхъыфӏыр ди цӏыхухэм язгъэлъагъунуэ, ядэзгуэшынуэ, Щыгъынымэ щыгъыну щатӏэгъэну, ӏэлъынумэ я ӏэхъуамбэм ӏэралъхьэну, вакъэмэ я лъакъуэм щатӏэгъэну, чэнтэ жыдоӏэу, къалътмакъ жыдоӏэу, сумкэ жыдоӏэу, апхуэдэмэ я дамэм фӏалъхьэнуэ, я пщэм пщэрылъмэ я пщэм иралъхьэнуэ, пасэрей адыгэ дыщэидэ щӏыӏухэмэ я бгъэм иралъхьэнуэ, сэ сщӏэрэ. Я унэм я шхафэгум ираубгъуэнуэ, блыным кӏэраубгъуэну, кӏэралъхьэнуэ, тетӏысхьэну, тесынуэ, сэ сщӏэрэ щхьэгъубжэм ӏуалъэну. Сэ сымыщӏ пэжым ухуеймэ, а нэпсеягъэм къыхокӏри дунейм щыӏэмэ. Сытри сощӏ, сщӏыну яужь ситщ. Ар апхуэдэу тӏэкӏу зы дуней еплъыкӏэ нэшхуэкӏэ сыщӏеплъыр Сыгужьеящ тӏэкӏуи пщӏэрэ. Сыщӏэгужьеяр гъащӏэ сиӏыху сыт къэзгъэнэфми ди лъэпкъым я дуней еплъыкӏэуэ мыр дыдейс, дэ къытхэкӏауэ зыгуэрым фэеплъу къытхуигъэнэжащ мы ӏэщӏагъэр, мы лэжьыгъэр, мы дахагъэр жазгъэӏэн щхьэ сыгужьеяуэ сытри сыт си ӏэ къихьэми, сыт слъэкӏми сщӏэну яужь ситщи, си ӏэщӏагъэм и гъуэгу зэхэкӏыпӏэхэм уеплъмэ, гуп-гупууэ куэдым сытолэжьыхьыр. Ар псалъэм папщӏэ и сурэтхэр тепхрэ утыку къибгъэхьэмэ, гурыӏуэгъуэуэ цӏыхухэми къагурыӏуэнщ. Иджы мис мы си щӏыбагъым дэт дамыгъэхэм ущеплъам дей адэкӏэ сэмэгурабгъум ит мо адыгэм я тотем жыхуэтӏэр тотемым я адыгэбзэри сщӏэж мыгъуэм, ауэ ахэм дытепсэлъыхьынщ. Сэ си ӏэщӏагъэм артым теухуауэ си ӏэщӏагъэм нэхъ пщӏэшхуэ зыхуэсщӏыр сытым нэхъ утелэжьыхьмэ пфӏэфӏ жыпӏэмэ, дамыгъэхэращ къыбжесӏыфынур. Дамыгъэм и адыгэбзэр чыпхъэщ. Иджы пщӏэрэ, дэ нобэ адыгэ лъэпкъым, лъэпкъыу хъуам, унагъуэ хъуам зы дамыгъэ зырыз диӏэщ. А дамыгъэхэр сэ ипэм шым и куэпкъым традзэуэ, бжьэхэм щӏыхьэпӏэм традзэуэ, я ӏэщэ-фащэм зы щӏыпӏэхэм традзэуэ. Апхуэдэуэ щытащ, ауэ сэ абы фӏэкӏ нэхъри нэхъ жыжьэу соплъри, блэкӏа ди адыгэ дунейм и макъыр кӏуэдауэ, нобэ и макъыр дымыгъуэтыжуэ, ди псалъэхэр зэткӏэ зэхуэсхьэсыжауэ а дамыгъэхэм сыхэплъэуэ согупсыс. А дамыгъэхэр занщӏэуэ зы дамыгъэ къудейкъым адэкӏэ-мыдэкӏэ традзэу. Ар зы алфабет макъ хуэдэу къысщохъур. Пэжым хуеймэ, абы телэжьыхьи куэд щыӏэщ, телэжьыхьа щыӏэщ, телэжьыхьын хуейщ иджы нэужьми. Ди дамыгъэхэр дызрегъэгъуэтыж. Ипэм хэкум зы псалъэ жысӏат сэ, ар къыбжесӏэнщ. Ди шыхэр нобэ диӏэжкъымэ. Дамыгъэ зытеддзэ шыхэр диӏэжкъымэ. Уи жагъуэ зэрыхъунщи, Шагъдий фӏэкӏа нобэ дуней литературэм ихьауэ шы диӏэжкъым, ауэ ди дамыгъэхэр диӏэжщ. Ди дамыгъэхэр щыдмыгъэкӏуэдакӏэ, дызыхэпщауэ дыщытси, дэри дыкӏуэдынукъымэ. Дамыгъэхэм сэ хуэсщӏ пщӏэр мис аращ. Сэ зы лъэныкъуэкӏэ ӏэщӏагъэ, лэжьыгъэ, ӏэпэӏэсагъэм абы дизайн жыдоӏэ теухуауэ, зы лъэныкъуэкӏи артым теухуауэ лъэпкъым я щӏэнхабзэм теухуауэ зы лэжьыгъэ къыщызлэжькӏэ зы гупсысэ сиӏэн хуейс пщӏэӏэ, и курыкупсэм итуэ зы гупсысэ сиӏэн хуейс. Ари мис мыпхуэдэу къывжесӏэфынс. Иджы зы ӏэщӏагъэ дахэ, зы лэжьыгъэ дахэ зиӏэ зы цӏыхур дэтхэнэ лъэпкъым къахэкӏами, и ӏэщӏагъэм, и лэжьыгъэм, и дуней еплъыкӏэм, и хыхьэхэкӏыкӏэм, и псалъэм, и гупсысэм, и гукъеуэхэм, и гукъэкӏхэм а къызыхэкӏа лъэпкъым я дуней еплъыкӏэр дэплъэгъуэн хуейщ. Абы щхьэ сэ сыт ӏэщӏагъэ сиӏэми, сыт лэжьыгъэ сиӏэми, мы дунейм си ӏэщӏагъэм теухуауэ сыт утыку къизгъэхьэми, Зэкӏэ къызыхэкӏыжыр, къызыхэзгъэкӏыр е зыхуэсшэжыр абы и къуэпсыр адыгэм ди дуней еплъыкӏэращ, адыгэм ди щӏэнхабзэращ. Абы щхьэ сэ си сурэтхэм ущыӏуплъам мы дунейм дэтхэнэ гъэлъэгъуэн махуэми галерейми щыбгъэлъэгъуэну интернационалуэ зы лэжьыгъэщ, ауэ ущыхэплъэжам занщӏэуэ Дэ ди дунейращ, адыгэм ди дунейращ. Псалъэм папщӏэ, сэ нэхъыбэ дыдэу нобэхэм шыхэмрэ дамыгъэхэмрэ фӏэсщауэ зы сурэт гуп сощӏыр пщӏэрэ. Шыхэмрэ дамыгъэхэмрэ щӏыжысӏар мо зы сыхьэт ипэ дытепсэлъыхьаӏэ. Шым дунейм адыгэм хуэдэу пщӏэ хуэзыщӏарэ адыгэм хуэдэу дахэу зезыхуарэ нэгъуэщӏ етӏуанэрейуэ зы лъэпкъ бгъуэтынукъымэ. Шыр фӏыуэ зымылъэгъуарэ шы зезымыхуарэ мы дунейм лъэпкъ щыӏэкъым, ауэ къэрали щыӏэкъым, ауэ ахэр зэткӏэ зы лъэныкъуэкӏэ игъэзи адыгэм шым хуащӏа пщӏэмрэ шым дахуэдэу шэса, дахуэдэу зэрахуа. Абы хуэпщӏыну пщӏэр лъагэси, сэри нэхъыбэ дыдэу япэкӏэкӏэ абы зы пщӏэ хуэсщӏынурэ шым теухуауэ сыт схуэщӏыми сщӏыну яужь ситс пщӏэрэ. Абы и дамыгъэхэри абы зыхепщэжауэ. Ауэ сыт хуэдэ техникэ жыпӏэрэ ар зыпкърысхыну ухуеймэ, сэ нобэ Абы зы щытхъу къыхэкӏыуэ пщӏэ зыхуэсщӏыжыну араӏым, ауэ нобэ къэсыху артым, арт дунейм зрамыхьауэ, ямылъэгъуауэ, ямыӏэщӏагъэуэ зы ӏэщӏагъэ утыку къизгъэхьащ. Хьэсари, си сурэтхэр фэкӏэ сощӏыр, си сынхэри фэкӏэ сощӏыр. Псалъэм папщӏэ, арт сурэт ищӏыуэ пщӏэрэ? Зы сурэтыщӏым сурэт щищӏкӏэ сыт зэрихьэр, сыткӏэ ириӏэрэ, боя жыдоӏэ абы щхьэ. Аращ зэрищӏыр, ауэ сэ абы ар зесхьэм, сэ си сурэтхэр занщӏэу фэкӏэ сощӏыр. Фэкӏэ зыхэгъэщхьауэ зыгуэрщ абы адыгэбзэкӏэ жыпӏэнумэ. Фэкӏэ зыхэгъэщхьа фӏэсщащ сэ. И плъыфэхэр зи зэмыщхьууэ плъыфэ куэд, ӏуплъэгъуэ куэд зиӏэ фэ цӏыкӏухэр зыхызогъащхьэри, си сурэтхэр мис апхуэдэу утыку къызогъэхьэ. Мыбыкӏэ ущеплъам, мы дунейм нобэм къэсыху Апхуэдэ зы техниккӏэ, зы лэжьыгъэкӏэ сэ си сурэтхэм хуэдэ сурэт утыку къизгъэхьа нэгъуэщӏ етӏуанэрейуэ зы цӏыху щыӏэкъымэ. Си гугъэщи, си гуапэ хъунущ. Мыр зы лъэныкъуэкӏэ сэ си цӏэкӏэ, зы лъэныкъуэкӏи сыкъызыхэкӏа лъэпкъым я цӏэкӏэ мис мыпхуэдэу зы лэжьыгъэ, зы ӏэщӏагъэ яӏэт жаӏэрэ дуней арт литературэм ихьэмэ, си гуапэси, Тхьэм жиӏэм ар. къызэхъулӏэнщ. Япэкӏыщӏэ адыгэм шыр дауэ ягъэлъэпӏа жыхуэпӏа упщӏэмкӏэ сынопсэлъэнс. Мыр къыбгурыӏуэн щхьэ пщӏэрэ? Шынэхъыжь, шынэхъыщӏэ, анэш, адэш, анэшыпхъу жыхуэтӏэ благъагъэм теухуауэ адыгэр дахуэдэу зыпыщӏами, абы зэткӏэм я псалъэр къызыхэкӏыр шыращ. Псалъэм папщӏэ, мыр хэт щыжаӏам, мыр си нэхъыжь жытӏэӏымэ, си шынэхъыжьщ жыдоӏэ, си шынэхъыщӏэщ жыдоӏэ. Адыгэм шыр унагъуэм хабжащ. Пщӏэрэ, ар гъэщӏэгъуэну зыгуэрщ. Иджы мыбы утелэжьыхьмэ, дунейм нетӏэ жысӏаӏэ. Шыр фӏыуэ зымылъэгъуарэ, шы зезымыхуарэ, шым фӏыщӏэрэ пщӏэрэ хуэзмыщӏа лъэпкъ щыӏэкъым, ауэ егупсыс, дэ адыгэм шыр къуэшу дыбжащ, шыр шыпхъуу дыбжащ, пщӏэрэ. Дэ шым хуэтщӏ пщӏэр мис апхуэдэу зыгуэрщ. Ар зы. Итӏанэ абы хуэфащэуи шыр ӏэзэ дыдэуэ, ӏэзэ дыдэуэ дунейм яфӏэтелъыджэуэ нэхъыфӏ дыдэу зезыхуа шур адыгэш зезыхуа шууейхэращ. Ар дуней литературэми нобэ итщ. Абы къыфӏэкӏыжауэ адыгэм адыгэ лъэпкъым яхуегъэзэкӏауэ шы лъэпкъ куэди зрахуэфащ, ауэ уи жагъуэ зэрыхъунщи, нобэ шагъдийм фӏэкӏа Kabardian horse жаӏэуэ пщӏэрэ инглизыбзэкӏэ жыпӏэнумэ, шагъдийм фӏэкӏа дуней шы литературэм къимынауи, ахуэдэу тхьэмыщкӏэуи дыкъэнащ. Ди щхьэр дгъэкӏуэдащ пэжым ухуеймэ. Ауэ шым хуэтщӏ пщӏэр лъей дыдэу зыгуэрэт. Нобэ шы диӏэжӏымэ, сэ ахуэдэу солъытэ. Ауэ блэкӏа дунейхэм къытенауэ шым хуэтщӏ пщӏэр, шым хуэтщӏа фӏыщӏэр диӏэщ. Сэ си слъэкӏыр нобэ шы гуп шы хъушэ зесхуэфынуӏымэ, шым сышэсыфыну зы дуней сиӏэӏым, ауэ шыр шы сурэтхэмкӏэ, шы сынымкӏэ, шымрэ дамыгъэрэ зыхуэфӏэсща си сурэт гупхэмкӏэ дунейм ди щэнхабзэр хэсхьэфыну зы лэжьыгъэ зыбгъэдэслъхьаси, сэ абы сытолэжьыхь. Си сурэтхэм мы дунейм нобэм къэсыху сурэтыщӏхэм зэрахьа техникым емыщхьу зы техниккӏэ сощӏыр, пщӏэрэ, сэ си сурэтхэр. Ари къызыхэкӏыр сыт жыпӏэмэ, пщӏэрэ, сэ сурэтыр зытращӏыхьым плъыфэкӏэ плъыфэхэр боя жыхуэтӏэр сцӏалэурэ исӏэурэ сщӏыӏымэ. Сэ си сурэтхэр мис мыхэмкӏэ сощӏыр, пщӏэрэ. Мыхэри фэуэ зыгуэрэс. Япэкӏыщӏэ мом хуэдэуэ фэр къызощтэ. Итӏанэ мом хуэдэу нэхъ цӏыкӏу-цӏыкӏурэ сощӏыр, собзыр, мом хуэдэу зэрыфлъагъум хуэдэу. Мыхэр фэ дыдэс, натурал жыхуаӏэм хуэдэу фэси. Итӏанэ мыхэр зыкӏэрызогъапщӏэ, плъыфэ-плъыфэуэ, еплъыкӏэ куэд иӏэуэ, мом хуэдэурэ, мыпхуэдэу. Дэтхэнэ плъыфэхэр сыхуейми пщӏэрэ, ахэр зэхызогъащхьэри, иужькӏэ мом хуэдэуэ кӏыхь-кӏыхьуэ собзыр, итӏанэ цӏыкӏу-цӏыкӏууэ зыпызогъэжри, утыку мис мыхэр къохьэ. Ауэ мыбы гъэщӏэгъуэну зыгуэр яхэлъси, мыр зэ пщӏа иужь, зэ быуха иужь, етӏуанэрейр мыр сыухаси, тӏэкӏу аргуэру сыхуеищ жыпӏэкӏэ пхуэщӏыжӏымэ, зэбгъэщхьыфӏым, пщӏэрэ. Апхуэдэ абдей сыт пщӏами аращ, етӏуанэрей пщӏа плъыфэр нэгъуэщӏ зы плъыфэ мэхъу, пщӏэрэ. Абы ещхь мэхъу, ауэ ар дыдэ хъуӏымэ. Абы щхьэ мы сэ си сурэтхэр иужькӏэ къытезгъэзэжуэ мыр хуабжьу дахэ хъуащи, мыр зэ аргуэру къытезгъэзэжынси сщӏыжынс жыпӏыфын насып уиӏэмэ, пхуэщӏыжынуӏымэ. Абы щхьэ абы зы пщӏэ иӏыс. Ныкӏи техниккӏэ, ныкӏи материалкӏэ мыр сэ си щхьэ сигу къисхауэ зыгуэрщ. Нобэ дунейм мыпхуэдэу нэгъуэщӏ зы ӏуплъэгъуэрэ зы лэжьыгъэрэ иӏэуэ нэгъуэщӏ зы техник щыӏэкъым. Нарт, Тхьэм уигъэпсэу. Сэ си ӏэщӏагъэмрэ си лэжьыгъэмрэ си пщэ дэлъ ӏуэхур згъэзэщӏэну яужь ситщ, ауэ ар дунейм хэслъхьэн щхьэ, хэсхьэн щхьэ, сыкъащӏэн щхьэ, мыр мы лъэпкъым къыхэкӏауэ зы цӏыхум и ӏэщӏагъэщ жезгъэӏэфын щхьэ, уэр хуэдэ цӏыхухэм мис мыр ягуэшын хуейщ. Ар ямыгуэшмэ, дэ дауэрэ дунейм къедгъэцӏыхуну? Абы щхьэ уэ уи ӏэщӏагъэмрэ уи лэжьыгъэмрэ уи гупсысэ дахэмрэ хуабжьу пщӏэ хузощӏ. Тхьэм куэдрэ утхуигъэпсэу.